Рашәарамзазы аҳазаҭ шәахтәқәа реизгаразы планла иазгәаҭан 437 миллион мааҭ. Ари ашықәс аҩныҵҟа зегьы иреиҳаз плантә рбаганы иқәгылан. Иахьатәи амш азы ԥхынгәы 1 азы аҳазатә усбарҭақәа илыргаз ашәахтәқәа ирхыԥхьаӡалан 437 миллион мааҭ. Рашәарамзатәи аплан нагӡан 102% рыла. Ҵыԥхтәи ашықәс рашәарамзазтәи арбагақәа еиҿҳарԥшуазар, сынтәа рашәарамзазы 46 миллион мааҭ рыла еиҳаны еизган. Араҟа иазгәаҭатәуп аҳазатә усура, аҳазылхратә еилакы аусура аҭоурых аҿы ас еиԥш арбагақәа раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Аҳазатә усбарҭақәа рашәарамзазы ирыдыз адҵа ахадареи ауадаҩреи еилкааны иӷәӷәаз арежим ала амза иалагӡаны аус руан. Фымз рыҩныҵҟа аҳазатә усбарҭақәа еизыргаз ашәахтәқәа ирхыԥхьаӡалан 2 миллиардки 130 миллион мааҭ. Убри алагьы фымзтәи аплан нагӡан 100% рыла. Арҭ арбагақәа ҵыԥхтәи ашықәсбжа иаҿҳарԥшуазар, сынтәа 206 миллион мааҭ рыла еиҳаны еизган. Ас еиԥш иҟоу иҳауз алҵшәақәа зыбзоурахаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа иахырго атауарқәа аҳазатә хылаԥшра сынтәа ари аамҭазы ирӷәӷәан. Иара убасгьы ҳазҭалаз ашықәсазы инаркны аусура иалагеит аҳазатә баџь азԥҵәа ҿыцқәа, еиҳа еизырҳаз азԥҵәақәа. Аха иазгәаҭатәуп араҟа ҩымз рыҩныҵҟа арҭ аҳазатә баџь азԥҵәақәа аамҭала иаанкылан, убыс ауадаҩрақәа шыҟазгьы, фымз рыҩныҵҟа иаҳзықәгылаз адҵақәа қәҿиарала инагӡан. Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵақәа рзааигәахара иашьҭоуп, зны-зынлагьы уи аҳазатә шәахтәқәа арекордтә ҩаӡара аҿынӡа ихаргалоит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Нарцоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.